Machiegni kendo wakelo ni sigana mar lony kod rieko momiyo rawera moro keto engine e ndiga gimomiyo ndiga no inyal riemb ma okonyone. En ndiga matiyo kod mauta mar taya kendo nyalo ringo kuom kilomita 70 kuom saa achiel. Sifo Zokinda nolimo Silas Ovita e dalane kamolo ke ndiga gima ket gi apiko kendo oikonwa sigana ni. Kirangi mabor inyalo paro ni ma en ndiga ma oganda ong'iyo godo. Mak mana bang' lony manyasani momiyo omedne gik mamoko, ndiga ni sani koro inyalo ti godo mana kaka pikipiki. Ndiga en gima tiyo kod teko mar dhano. Omiyo ng'wech ma idhiye otenore kod teko ma itiyo godo e nyone. Kawuono walimo Silas e kar dak mare mantiere Njiru, Buore, Nairobi. Ma en ndike mosebedo kotiyo godo, tok ne keto ne engine kendo miye koro nyalo riembe kaka piko ma ok otiyo kod teko mathoth. Gombo marwa mar ng'eyo lony manyien ne miyo Silas yie mar wuoyo ndiga ni kendo tang'onwa achiel kachiel kaka ndiga ma pile ka pile nyalo lokore gima ket kod apiko. Nilikuwa nakaa saika, nikafikiria tu na vile ninunua baiskeli ndio sasa nikakuja nikaifix, nikaitafuta engine, nilitafuta tao. Kata obedo ni thoth gig ndiga ni dong' mana kaka en, nitiere gik matin miketo ne gi lokruok mondo eka ndiga ni nyal ringo maber koket ne engine. Sana ile kitu ingine nitaongeza kwa hiyo baiskeli ni hizi waya. Hii inataka waya strong. Kama unaona inakaribiana na pikipiki, inataka waya strong. Hizi waya zake tu za kawaida miguu na benti haraka, lakini hivi niliweka hivi namaliza 1 year kama sijanyorosha benti. Nitiere gik mathoth makaeto Silas mede ndiga. Ma en karolo mauta kachiel gi mo. Sigari inakuanga na malipa oil. Hii sasa haina malipa oil. Hii sasa inachanganywa kwa mafuta. Ikiweka mafuta peke yake, hii piston, hiyo piston imeweka wapi? Hii piston tunajua inafaa ipate oil. Sasa wakati nakimbia tunajua ni mafuta inamwagika hapo. Kwa mafuta peke yake itakauka alafu inakwama. Hii kikwama haiwezi cheza. But ikipata oil, tunajua oil na teresa sasa si rahisi kwame, lakini sasa oil yake ni kadogo sana. Si kama ya gari na mwagongo yote. Juu ya ina malipa oil. Oil iliyoko kwa mafuta. Jalony wacho ni chuny gari en engine. Kamano bende gima miyo ndiga ni koro okawo kido maket gi mara piko en nikech ochomne engine. Hii ni exhaust. Natoa moshi kama kawaida. Hii ni plug, ina plug moja. Piston nayo kako ndani hapa. Si kubwa sana. I think piston iko nayo hapa ndio haka. Okay. Kanatoshana hivi. Piston. Kuna clutch. Clutch ndio hii. Ndiga ni bende uket na nyororo ariyo. Hii ni ya engine na hii ingine ni ya kawaida. Hii ndio test ya nyororo. Silas kauthulo mare kogonwa mbaka kendo tweyo engine gima kayo mana nus dakika kende. Aki shule najua mimi nilelewa na nyanya. Na nyanya yangu ilikuwa nikisema tu sina kalamu. Nasema kijana wangu kaa tu hapa. Na mimi nakaa tu nastukia shule imenipita. Sasa nilifika tu standard 7. Sikuendelea zaidi hapo. Yeah. Hivyo hata technical college yote ya kwenda. Sijaenda. Nini akili tu ya kuzaliwa? Hii ni akili tu yangu ya kuzaliwa. Siwezi kudanganya nilifika shule. Gima kelo yote tiyo kod ndiga ni toko usekete engine en yotiyo gi mauta manengo ni piny kendo ng'weye ber. Nikapiga mahesabu ya petrol na mafuta taa. Kuna mafuta taa iko sawa. Inaenda kwanza mbali sana. Kuna siku niliweka petroli ya 100 mpaka Laksama. Nilizunguka hivi Mwiki, kenda Laksama kurudi ilikuishia Dandora total. Na siku nyingine nikaweka mafuta taa peke yake. Nilienda Mwiki hivyo mpaka Laksama na nikarudi mpaka hapa na iko imeisha. Speed yake ni 17. Mine hiyo speedometer town nikaiweka. Na nikatest na nilienda naye mpaka Thika nilikuwa naona ni 70. But hizo sikupata ile strong zaidi, ile inakaa. Nilipata ile effect, mvua ilinyesha kidogo. Ilikuwa ngumu sana na nikaona hakuna haja nishinde nikinunua kuweka. Kata obedo ni oneno kagima tije oserumo, nitiere gik mamoko morem ndiga ni mondo eka orom chutho kendo Silas obedo kod arita makare e kinde ma obende otiyo kod apeni ma jomoko tiyo godo. Ndio hii carburetor, ndio hii ni kuweka tu mafuta on
inateremka, ndio hii kwa filter inateremka. Saa hii ndio kabureta yake. Kabureta yake ni kadogo, si kubwa sana. Hii nimemix mafuta taa na petroli na iko sawa kabisa. Niko na hii coil, hata kwa pikipiki coil iko ina connect plug. Lazima iguze plug hiyo coil, alafu inafungwa, inakaanga hapo, inakaa hapo. Nafunga na hiyo clip. Hiyo ndio inasaidia plug kutoa moto. Lazima moto kama pikipiki tu, kama chochote iko na piston na plug, lazima itoe moto. Sasa zote zinaambatana. Nilikuwa nataka niweke battery, niweke indicators, vitu kama hizo, lights, radio. Yani at least nikipita hata mahali mtu anaona kile kitu inaonekana. Ni vile sina, yani mfuko ndio iko chini. Kata obedo ni matich ma Simon osetimo kuom higni adek sani, ngima mare pod ok olokore kaka ne oparo. Kama kuna mtu anaweza ni support na hizi engine, sikuje kwa wingi na hata baiskeli niweke mahali. Unajua nitakuwa nimeajiri vijana wengine, juu mimi peke yangu hata sitaweza. Ni for example nikiletoa baiskeli 100 ama 50 na nianze kufunga zote, siwezi kuwa peke yangu. Lazima niajiri wengine, tusaidiane. Sasa changamoto ya Kenya, vijana wengi hawana kazi. Kama sasa hata mimi vile niko hivi sina kazi. Na mimi nakuanga driver niko na experience ya 10 years. Nilichukua license kitambo sana. Naenda popote, naendanga Western, naenda Kitale, naenda wapi. Mtu yote anasataka driver, niko hapa. But nikingojea hii, but yenye itatokea yote mimi niko sawa. Anyuola ma Silas geno ni obiro yudo sir mondo yaw kambi kendo sir awere mamoko kod lony makamano. Saa zingine ni hizi spare parts zake zikiharibika. Saa zingine kimfuka ako chini, ana kwenda hiyo. Na hii baiskeli inatusaidia vitu mingi. Juu mimi wanga anazungusha maziwa. Saa zingine anabeba na hii ananipelekea maziwa mbali kwenye singefika haraka. Sasa unaona hii ndio kama tegemeo. Nafanyia tu hapa. Hata ile yenye nilikuwa nanunua nikipelekea watu, nilikuwa naenda namfungia hapo kwake, tunamalizana, mimi narudi. Sina duka sahi. But nikipata mtu mwenye anaweza nipatia hiyo, anifungulie duka mahali, anipatie baiskeli kiasi na hizo engine, tuanze biashara hapo, ni sawa. Nitashukuru kabisa. Simfros Okinda, Ramogi TV. Erokamano ya Simfros Okinda kuom sigana makamano. Komachielo kaka yo mar kelo lokruok magisebedo ka gidwaro gino mosemiyo gidhi ndara mar dwaro ratiro kod telo makare. Rowere ma pacho ka kore jiwo mar wuok oko kendo laro lemo mopogore mag telo e yiero mabiro. E sach nyasi mar hingo odiochieng' rowere kaunti ma Siaya, rowere no ywak ni moko kuom josiasa osebedo ka tiyo kodgi marach mar yudo lemo mag telo kendo bang'e to ibologi piny mar rito yiero machielo. Kuom mano gisingo matiyo gi thuolo masani mar kelo lokruok e paw siasa ma Kenya. E kinde no jalonye weche telo Zaki Masiro nojiwo rowerego mondo okaw pande kendo ndikore kaka jogo kura, ni mano e okumba mabiro konyogi bede mesa mar kelo lokruok magidwaro. Right from malo to piny. Kaka gidhi go kura, atemo kwayogi ni gikaw rawere kata gikaw youth wetegi mondo timre nade o represent gi, nikech promises go ne nitie nyocha, ne gintie nyoro.